Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce farklı markaların kedi kumları ile ilgili yaptığım videolardan birinde yorum yapan bir arkadaşın sorusu üzerine tanıştım. BioCats Ecolite Pellet Kedi Kumu ile. Şimdi bu kumun kullanımı hakkında kısaca bilgi verip sonrasında bir topaklanma testi yapacağım. BioCats Ecolite Kedi Kumu'nun paket tasarımı oldukça güzel ve üzerinde açıklamalar bulunuyor. Ne yazık ki Türkçe açıklama yok ama ben kısaca sizlere paketin üzerindeki uyarı ve bilgileri Türkçe'ye çevirerek anlatacağım. İlk olarak burada doğal bitki liflerinden üretilmiş, geri dönüştürülebilir ve doğada çözünebilir yazıyor. Paketin alt kısmında ise en sağ başta kedilerin patilerine yapışmaz yazıyor. Sonraki resimde ise tozsuzdur uyarısı var. Sola doğru devam ediyoruz ve burada topaklanır yazıyor. Kolay taşınabilir ibaresi var, yani paketi rahat tutabilmek için üst kısmında bir yer var. Bunu ayrıca göstereceğim. Bir diğer resimde önemli bir uyarı var. Buraya dikkat edin. Şöyle diyor. Topaklar tek tek tuvalete atılmalıdır. Yani birden fazla topaklanmış dışkıyı tuvalete atıp üzerine sifon çekmeyin. Her seferinde bir topak atın, biraz çözülmesini bekleyin ve sifonu öyle çekin. Son olarak sıvıyı emme kapasitesinin %700 olduğunu söylüyor. Bu oldukça iyi bir oran. Az önce bahsettiğim paketin kolay taşınıp rahatça kaba boşaltılabilmesi için tasarlanan üst kısmını göstermek istiyorum. İyi bir ayrıntı bence. Paketin arka kısmında ise 25 güne kadar dayanabileceği, yani tek kedi için sanırım bu süre ve az önce verdiğim bilgilerin başka dillerde açıklamaları var. Şimdi paketi açalım. Paketin kolay açılabilmesi için üst kısmında yırtma yeri var. Bazı kumların paketini makasla açmak zorunda kalıyoruz. BioCats Ecolite Pellet ise kolayca bu şekilde açılabiliyor. Pellet kumumuzun rengi gerçek kum rengine benziyor ve kokusuz. Paketin iç kısmında ise gördüğünüz gibi kullanım sonrası paketin içinde kalan kumun muhafazasını sağlayan bir açma kapama şeridi var. Paketi kum kabımıza boşaltalım. Ben normalde bu kabı kullanmıyorum. Kullandığım kap daha derin bir kap. Siz de kedi kumunuz için daha derin bir kap kullanın. Böylece kedinizin idrarı dibe ulaşıp yapışmaz. Peletleri kaba boşalttığımda gördüğünüz gibi hiç toz kalkmadı. Zaten paketin üzerinde de tozsuzdur yazıyor. Peletleri kaldırdığımda elimin üzerinde kalan çok ufak partiküller görünüyor. Bu toz değil arkadaşlar. Zaten öyle bir his de vermiyor açıkçası. Yani bunlar havada uçuşacak kadar hafif taneler değil. Büyük ihtimalle peletlerin birbirlerine sürtmesinden kaynaklı bir ufalanma söz konusu. Peletler çok hafif ve kolayca yayılabiliyor. Şimdi yarım bardak kadar suyu peletlerin üzerine döküyorum. Su hızlıca emiliyor ve dağılmıyor. Peletlerin üzerini hafifçe örtüyoruz ve topaklanmanın oluşması için birkaç saniye bekliyoruz. Evet, şimdi küreğimizle topaklanmayı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi topaklanma başarılı. Herhangi bir dağılma ve kopma olmuyor. Bu önemli çünkü kürekle alıp atma sırasında parçalanıp kabın içine dağılan parçalar can sıkıcı olabiliyor. Neyse ki burada öyle bir sorunla karşılaşmadık. Şimdi denemek istediğim başka bir şey daha var. Bakalım kum elime yapışacak mı? Havalar çok sıcak olduğu için ister istemez insanın eli biraz nemli oluyor. Yani burada elime yapışmazsa sanırım kedilerin patilerine de yapışmayacaktır. Gördüğünüz gibi elimi sertçe bastırıyorum ve neredeyse hiç yapışmıyor diyebilirim. Ayrıca BioCats Ecolite peletleri bentonit ya da organik diğer kumlara göre daha büyük tanelere sahip olduğu için kedilerimizin patilerinin de arasına girmeyecektir. Bu durumla ilgili kullanım bilgilerini kedilerimle bir süre bu peletleri denedikten sonra yorum olarak videonun altına yazacağım. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve kedilerle ilgili diğer videolarıma da bir göz atın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.